Bitbit ang mga kinakaipuhan ng rekisitos, tsinagaan kan First Year College sa Janel kan Barangay San Roque, Legazpi City, ang pagpila sa Central Plaza kan Embarcadero de Legazpi. Ngunyan kayang aldaw ipigtalaan na i-release ang educational assistance kan ako Bicol Party List as in DSWD Bicol kung sa insaro siya sa maswerteng napiling benepisyaryo. Sabi niya, ibabayad niya sa matrikula ang nakuan niyang pinansyal na asistensya, na dakulang katabangan mandaa sa magurang niya na nagpapaklase sa iya. Salamat po ako sa ako Bicol kasi po nagkaigwang tabang ini sa kuya mapagkuha sa educational assistant. Ang dating OFW na si Nanay Vilma kan Barangay Bigaa, labi man na pigpapasalamat ang nako ang educational assistance kan sa iyang kangudan na aki. Aminado si Nanay Vilma dahil tadai pa siya nakakabalik sa trabaho abroad, dipisil sa iya na maitaon gabos na pangangaipo kan sa iyang mga aki. Kaya pigpapasalamat niya na yaunan partido asin may mga siring na programa. Ini ang pinakahudyan na tabang niya ngunyan, nako ako. Pero sa mga nainot pa, sa bulong, sa ama ko, sa ina ko, sa kuya, sa aki ko. Talagang ang ako Bicol, number 1 ang sa pagtabang. Kan nagtalikod na Lunes, Setyembre 25, kan puunan ang payout para sa panibagong batch kan mga estudyante na kabale sa tatawan kan asistensya. Sa mga piling petsa, 350 sundoon 1,500 na estudyante ang target na marilisan kan 5,000 pesos na asistensya kan nasabing ehensya kan partido. Madurar ang payout sundo sa Oktubre 15. Obheto naman kan partido na makapagtaong alalay sa mga estudyante na desidido makapagtapos ng pag-aadal nga ni mabaguan estadyo kan sa indang pamumuhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.